kar shomda cha. Yo, hachang na. Hi mayam, welcome back to my channel. Ngasidi yengose aigi maningda. Maningda lychee pambi leibase. Handakse lychee munbagi season ne. Mayam lychee hekse, lychee munba haure, lychee gi season ne na. Ngasidi lychee hekraga chage. Yengse. Kadai kadai waidano yengse, kadai kadaida munlibano. Makhagi sidi. Aha. Mathakta panbane na. Makhagi sidi. Na bag masingla? मन्ना, तुम्हारा पापा यहाँ में है क्या? Herta lo. हम तो सोचे यहाँ में है। Che. Root khuila mansa. Uthao. Che, lila. Taro bai sine mansa yo. वो वहाँ में basket में डालेगा, हाँ। Basket यहाँ से, basket वहाँ में है ना, इस तरफ लेकर आओ basket. Hiva khuikalo. Basket chingli haida khaleibing makhagi tu loina lo. Basket ta hapo. Mansa. Mai her no. Hiva her jikle. Hundo kunu ashi basket ta hapo mansa. Khuisāra, sangsārlo thāda. फेंक देगा। फेंक दो। Oh. Root khuilo. Lawo, lawo. Chu, chu, ta tung rat laiye. Manan, तेरे पैर में वो आ गया। Apheili, apheili. Ichanupāsu haogatkhala si. Ma tumringaida nungaina hekse hailaga yango. Amuka haogatkhala. Yang karchom, na hila disturb sāi ya. Oh, ha, kang yam leiye. Kang chi e. Okay. Mashimla yangra ma. मीठा है? मीठा है। Mashim. Oh. Haobra haotabra taste amarak tause. Camera paibanina khut anina khokpa yadra. Yam thumme. Manamshisu nungshibadu. Nala sangela. Yam haowe. Arunachal dadi ko lychee yam hongbane. नीचे में सब गिर रहा है, उठाओ सब। Hi, abu bu chila sangsārlo. सब उठाओ, एक एक, ये यहाँ में सब है ना, सब उठाओ। Man, man. Lychee, lychee. Hachangna marmire. Karshomda cha. Ayo, hachangna. Ngasaisu chākhare. Amakhatta chābane ngasaidi. Hojikti kha chākhise. Mithai na. Yam thumme ko. Haobra? Haowe dina. Haomanbagi chābasi leppa heitre. Mayam ngasidi, ngasigidamakti asina loishinjaramage, mathang video da amukka thengnarase. Bye bye la. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Hagar somsu lao. Bye bye. Bye bye. Bye bye.